Seja bem-vindo a Black on White Podcast. Hoje nu tene special guest na casa, Rom Monteiro. El que é autor de vários hits, várias músicas que nos muito conche. Se você meste bem de casa ou compra casa, contacta 777 Real Estate. Office te fica na Stoughton, número de telefone 339 502 0034. 777 Real Estate, apresentado por Hamilton Rodrigues, 25 anos de experiência dentro do mercado de real estate. Desde conseguir o license, modo que pode investir, processo de ser aprovado para comprar casa, pois o que tem casa para ajudar a manter a casa, se você também é um plumber, se você também é um eletricista, 777 Real Estate te ajudou na tudo que é área lá que tem a ver com real estate. Então, que esquece, o número de telefone é 339 502 0034. Chama 777 Real Estate para ajudar no processo de adquirir o primeiro casa ou então o segundo casa. Investe no mercado de real estate. Baila por acaso teve uma oportunidade de assinar um contrato com um label independente que grava umas músicas lá, um trabalha com os, com os não, um trabalha com um produtor é conhecido na hip hop. Ele trabalha com su pesquisa estou na Google, estou ele que aquela música de California Love de Tupac. Ele fazia ele que fazia aquela música de Gin and Juice para Snoop Dogg. So, ele tá trabalhava para aquele label. Ele deixa de Death Row. Ele vai trabalhar naquele label. So, mim foi um daqueles artistas que estava naquele label. So, mora na Califórnia, estava lá na, tá vive por meio de shows, que as coisas assim, sabe? So, depois, torna, volta para Rhode Island. Com o Mico Cláudio tinha um álbum feito. Bem no começo de trabalho de novo e em poucas músicas agora fora que tinha pessoas está com Yeah, que vários hits. Mas o Califórnia, com aqueles alguém ali, bota falar, bota cantar em inglês também? Yes, fazia um, teve um featuring com um rapper que era de aquele grupo de era um rapper de um grupo que, de Eminem que se chama Dirty Dozen. Depois eles bem voltam esses nome para D12. Bom, aquele nome Dirty Dozen que dava muito como está falando, que dava muito Capega. Gosto. Yeah, capega. Capega. So, esse sinal, Interscope Sinal, tinha um rapaz que chama Kevin Black, não fazia amizade na Califórnia, so ele falou: "Ei, não podia deixar ele fazer um featuring com o." So, ele com aquele Dion Grant que leva a mim lá, e ele que fazia tinha artista. Yeah, ele tinha shows só na high school, middle school, e também fazer show para Dodgers, que é o time de beisebol, para the Lakers. Mas, senti uma minha my calling, como te falo, minha chamada. Chamada, yeah. E era para naquilo que eu queria próprio nela. E também eu tenho de vender música para os. A hora que eu entro naquele mercado, eu estou hoje, mas é que é fácil. É, Yeah. É que é fácil, mas para o make it que onde que já chega, que já vai perto de que esse nível lá, é para moar mesmo o tem talento, e é para moar a MLP tem show de música, mano, tem show de música. Então hoje, e tipo, pode ser pessoas lá na top, mas a vida é assim que tá funciona, e put in more work, mas sometimes é que para moar ele é talentoso, mas que um que caça lá na top. Sometimes um que ali de baixo tem mais talento que ele, but he put in more work, he deserve it, right? Of course. He deserve it. So, mas uma que experiência de aquele mesmo, você jovem, canto com o telefone, lá, right? Estava jovem e também lá. Tinha true love para música, eu correu atrás de música lá, Yeah, yeah, que ele não deixa outra coisa, mas. So, então lá também que conheci maltas de Wu-Tang Clan, que é um dos biggest hip hop Yeah, John Webb, yeah. Fazia dueto com o Cappadonna. Ele bem ali, ele panha voo de Detroit, estava na tour, depois de tour, ele bem ali, no grava aquela música ali no Brockton, que é uma música que panha, ele teve um bocado de sucesso, que até ele manda um shout-out para Cabo Verde, que é música que Take a Chance. So, mas, na minha opinião, tudo tem que te passa na boa vida é uma história. É, pode ser un stória ku txeu susésu, pode ser un stória ki ta abri-u odju pa mostra-u kual é ki é bu direson ki bu debe debe pega nel. Ou seja, família na kaza, nomis ki ki kaba di ilumina di fala del gosi li é grandis nomi na músika li na Merka. Ken ki konxe, konxe. I e ten bon trajetória di músika long time ago, dja e sta involvidu ku pesoas altu na na músika li na Merka. I nhos piskiza kes nomi ki e fla, nhos da pa tras nhos odja ma e pesoas mesmu altu na na Merka. I so Rome, mas i nu ta kre grabata pesoas na ses inísiu di karera. Ten pesoas ki ta kre leba vida na músika, ten pesoas ki ta dream pa entra na músika. So primeru músika ki bu lansa, e foi un hit ou nau? Yeah, txeu pessoas ta lembra di kel, kel música la. Minha primeira música ki álbum ki pon propi um, conhecido, conxedu, é, é álbum ki kel álbum Reflection. Mas N grava un música ki txoma, é, é antigo kel música, el txoma Daisy Duke Shorts. Kel música até hoje txeu pessoas conxe kel música, es ta referenci, referencian kel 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 múzika mas ki pega pa mi mutu mas é é ki kantu ki N poi kel kel múzika divagar vende divagar divagar ki múzika es ta es ta txomal divagar divagar mas nomi di kel múzika é nos nos reenkontru vende nha produtor kel vez era Júlio Miranda e enton nu ta staba mi Filipe Monteiro, Djedje, Paulinha, nos era di ta fazeba parti di se produson so vende txeu CD, faze txeu shows. Produson di kenha? Di di. Ami nhas múzika, nhas nha karera muzikal produson senpri é mi ku Cláudio. Bo Cláudio Ramos, yeah. KR Hits, yeah. Yeah, exato, N ta dizeja ten el ali tanbe, pamodi N sabe ma el é un na, non so li na Merka, ma na Kabu Verdi Yeah. é un di kes top produtor, un di kes top. E ka ka mi ki sa fla, artistas ki dja N konvive ku el dja fla sobri di kila. Bon, You know? mi senpri N ta fla ma midjor múzika produzidu pa artistas di pa artistas kabuverdianu é produzidu dentu di Merka. Dentu di Merka, ya. Klaru, múzika, múzika é kel-li ki N ta atxa un bokadu difísil, é ki pesoas ka ta nota ma pa mi, é ka pamodi nos é kolega, nos é sima irmon, mi ku el, nu ta briga, el ta fla, klaru, nu ta briga pa un dos semana, un mes Ta faze parti. Ya, el é sima un irmon di meu, e sin ki nu ta trata propi. Izatu. Ma mi sabe desdi ki nu kumesa ta grava, pa mi, Kizomba pega na merkadu di Cabo Verde pamodi Claudio Ramos. Izatu. Sempri N ta fla, si N sta eradu, mostra-m un mas midjor. Yeah. É pamodi produtor ta fika por trás. Yeah, Produtor é e às vezes artista ta tem artista ki ta konxedu, ma monti bes e un músika pamodi é pega, monti bes persentagem Right. e monti é valor di produtor. Yeah. É produtor ki faze kel melodia ki tokau, às vezes é produtor ki poi kel artista ta bai na nota, ki poi kel trabadja. Muitos artistas ta acha tudo ka se kanta. Produtor ta dal toki ti ki kel kuza ta fika top. Yeah, You know? kel é trabadju inportanti, é, é txeu pesoa ka sabe kela. Mi ku el nu ten, nu ten propi 5 álbum, parse. Mi ku el nu debe ten uns 70 ou 80 múzika gravadu ku kunpanheru. Juntu, right? El, el, el propi el, el pode konfirma kel-la pa nos. Nu ten múzika na stúdiu ki nu ka poi nen fora. Ki sta la ki nu pode txiga, nu poi fora. Nos nu kes, txeu di kes stilu di múzika ki bu ta obi gosi, si bu bai Back in the days. Back in the days, bu spia pa tras, Cláudio sa ta faze kes stilu la, sempri na kel, na kel Ritmo. E sim, elas, sima ku ta fla na inglês, he was ahead of his, of his time. Estaba mutu más avansadu, you know, na múzika, em termos di produson, e por isso ki ora ki odja tudu kes artistas hoje ki ten midjoris hits Kizomba é di Cláudio Ramos. Cláudio Ramos, já. Yeah. E N sabe muitos artistas ki tene muitos som ku hit ki Yeah. foi ki el está envolvido. Yes. Yeah, pamodi N ta faze nha pesquisas tanbe Yeah, di pessoas. sabe, bu ta. Yeah, I em, follow you, so em termos, em termos di, di kes tempu ku grazaba músika na kel auge di bo, na bu tempu ku staba ku kes hit ta toka, sima kel grandi hit, ki palku ku pisaba na kes tempu ku txiga di bai? Ya, dja N toka na festivals na Kabu Verdi, dja N toka na festival di na Brava, na Fogo, dja N tevi shows na Praia, ki foi shows ki un produtor leva-m, mas ami sempri o ki N bai un entrevista N ta kre fala abertu ku txeu umildadi i txeu respetu. Yeah. Mi N ta atxa ma kel-li é un kuza ki ta falta na nos komunidadi. Exato. Nos, en termus di subi un palku na Kau Verdi, li di Merka, komu artista, senpri es ta pidiba un proposta i mi N ka ta manda proposta. Mi N ta atxa ma si bu si bu ta apresia nha múzika ki ki sima ki bu ta apresia di kes otu ki bu ta konvida, enton bu ta txoma-m. Kes ki N bai partisipa nes, N foi konvidadu. Enton komu ki sertus festivals ta konvida-u, otu ta fla, na, manda proposta. Mi kel-la, mi N ka ta pidi ningen pa dexa-m kanta, pamodi you know, N ta fla-u mi nha familia di Fogu, é ka si? É ka orgulhu, nau. Nau, é ka orgulhu. É, bu ten ki ten un kuza na vida, na ingles fla self respect. Yeah. Bu ten ki rispeta, si bo bu ka rispeta bu trabadju i bu kabesa, ningen ka ta da-u el. So, anton bo bu sta, bu sta ta abri un porta di falta rispetu, é ka si? Yeah. So, mi N kriadu pa bu ser umildi, ku txeu rispetu, mas bo bu ten ki valoriza bu pesoa pa bu ser un pesoa alegri, pamodi si bo é alegri bu ta faze otu pesoas alegri, é ka si? Klaru, klaru. Mi nha manager é Yuka Barros, Yuka pode fla-u kantu vez ki tantu show ki es ta konvida-m, N ta fla nau, pamodi mi N ka ta ba pidi dinheru poku. Razon ki N ka ta pidi dinheru poku é purkazu N ta atxa ma N ten Nos é tudu amigu. Yeah. Kes maltas N konxe-s tudu, nos é konxe dretu. N sabe dinheru ki ta pagadu sertus artistas, mi tanbe N ta atxa ma merese yeah. un poku di respetu, é ke? So pa bu panha avion 7 ora pa bu bai Kau Verdi ou pa bu bai otu lugaris yeah. pa ba kanta pa 2 mil dola ou 3 mil dola. Si bo é un pesoa ki ten un responsabilidadi mutu grandi li na Kau Verdi, bu sa ta bai la pa kanta so pa So pa, yeah. So pa kel la. So pa kel, yeah, yeah. Pamodi dja N tive grandis amigus artistas li na Merka, es ta fla-m, e alvês ka ta bali pena, pamodi nu ta, ami N ta fala klaru, yeah. E nu ta sai di li pa nu da un show la Kabu Verdi, na Purtugal, ku kel konta ki nu ten pa paga li na Merka, ora ki nu ba da show, kel, kel kaxê ki es ta da-nu, ó ki nu ben pa tras, nu tene bel li na Merka más txeu ki kel kaxê propi ki nu dadu. Yeah. Ami N sa fala kel ki N ta obi di artistas, ok? Yeah. Di dja N obi kel reklamason la txeu. Nton, alvês é kel-la ki ta poi Mérka, e munti algen ta fla simitéru di artista. Alvês é pamodi kes kuzas la. E ali ten más responsabilidadi ki Purtugal, ki kes otus ladu, vida é más tafu. Yeah. E, yeah, Rom, Rom, en termus di duetu, kanta, kolaborason, featuring, bu ten un kolaborason ku várius artista ô modi? Odja, N sa ta pensa es kuza li oji na kaminhu na ben. Kuza ki ta falta na nos kultura é un record label ki é professional. Profissional. Nu ka ten. N ka sta falta respeito a ningen. Midjoris múzikas ta podu fora pa indivídus ku ses own independent label, ku un record label independenti. É ka sin? Razon ki nos múzika é, nos múzika é riku te dimas, é sin? Dimas, ya. Mas pa nu, pa nu cross mainstream, ok, é ka ta kontise pamodi nu ka, culturally, kulturalmenti, nu ka, nu ka ta organiza nos, nos, nos plataforma muzikal pa nu apresenta di un forma profissional. Ok. N ka ta falta, N ka sa ta falta respeito a ningen, ma bu ta odja indivíduos ta pô ses múzika fora, ta ten más susesu, ok? So, nos é tudu individual. So, bo ora ki bu ta faze un duetu ma un pesoa, é labels na, na, na merkadu merkanu, because N faze duetu na, na California, ku, N faze ku, é labels ki ta pô-u faze kel kuza. Ok. El ta txoma, el ta fla, ei, N kre un featuring ku kel pesoa li, ku kel li, ok? Artista pode fla, nau, N ka kre faze-l kel-la. Ma mi, N ten featuring li ku, nes album li N ten featuring ku. Kitty Bongs ki nu te skrebe múzika juntu. Mas featuring ku kes artistas ki oji sta ku txeu rekonhisimentu, ka ten. Kitty Bongs é artista di São Vicente? Yeah. Yeah, é bom artista, bom rapper. Yeah, é txeu, é irmão di Dieg. Yeah. So, but bo ka pode txoma un artista oji komu artista pa fala, "Ei, nu faze un duet." Por kazu, txeu artista Si da pa ba inglês, ba inglês. It's fine. Txeu artista. Yeah. You don't want the wrong words to come out. Yeah, I want to be as humble as possible. Politically correct. Ok. N kre ser koretu na nha kuza ki N kre fla. N ka kre fla un kuza pa panha kes clip pa faze, pa korta pa pô na internet, pa ba dexa Pamodi hoje em dia ku poder, yes, pode chop it up. Chop it up. And then Mas N podia, anu pasadu N podia staba na un grandi festival na Cabo Verde. Mi ki fla N ka kre bai por kazu N kre termina nha album. Ok? N ten grandis produtores nes album. N trabadja ku diferentis produtores, alén di Claudio, N trabadja ku Lobo Mau, N trabadja ku Filino e N trabadja, N ten uns múzika ku uns produtor angolanu tanbe ki pode faze parti des album. So, pa mi, N ta prifiri ka pidi un pesoa pa un duet, por kazu I already know the answer. Ok. So, xa-m faze un pergunta li ki é nha kuriosidadi. Bon, ami sénpri N ta kre leba pesoas na kaminhu ki ta dexa knowledge li pa nu prende nos tudu, ka simé pa nu enrikese nos kabésa, pa nu prende más. Sima bo dja N odja ma un algen ki stive na California ki sosializa ku otus vizon, otus speriénsia. N sta pergunta-u modi ki un record label ta funsiona? Modi kel ki é trabadju di un record label ku un artista? I ten tudu kel speriénsia ku panha na California, tenta splika-m ela pa N Ok, bon. Intende. Mi, na kel label ki N ki N staba é ka era mi só. Tinha otus artistas ki staba ta tenta ses karrera. Úniku arti úniku artista ki es tinha la é un era un jémius ki un des staba na kel movie ku Eddie Murphy. I think it's é ka Nutty Professor, é kel mosinhu gordu. El ku se irmon es ta es ta txoma es é Hercules and Big Time. Na kada artista ki bu ten na bu label, ok, bo mi N pode mi N pode levau, por exemplo, nos é nos é boys, nu fla, ok, this is my manager, ok, por kazu bo bu ten di ten un pesoa, you know, ki ki bu ta kunfia nel. Mas label ten se tudu kuza di ses e es compartmentalize, so es ta es bu ta ten public relation ki ta fala pa bo, pa dau, you know, bu ta ten pesoas ki ta fla-bu modi ki bu ta visti, bu ta ten otus ki ta fla-bu, you know, pa bu, you know, watch your weight, ka bu, ka bu, you know, bu imajen. So sempri bu ta ten kes kes pesoas na bu ovidu, en termus di múzika, bu ta ten txeu influensia na u na Pa es dja sabe bu stilu already. Mas kuza ki ta falta é ki é kel ki nos nu ka ten. Bu meste o ku txeu dja muda di kel tenpu la tanbe pa gosi por kazu gosi bu ka meste un un label. Ok? Bu bo pode bu ten bu label, bu ta ten bu bu content teams, ok? Ki ta faze so bu content, right? Marketing. Marketing. Because oji múzika é más marketing ki múzika própi. Ki múzika sabi própi. Ok, pamodi bu ta bai na YouTube, bu ta atxa uns múzikas, grandis múzika, bu ta odja, bu ta fla, wow. You know, no followers, no views. So, mi é un di kes. But, ma N prende txeu, sima kes, ten un, ten un livru ki es fla The Business of Music. Ok, Komu ki bu ta retain, ki bu ta fika ku bus direitus di bus múzikas i komu ki un múzika pode ser, you know, you know, bu publishing. Ok, mi EMI ki N ta, that's my publishing company, kel-la ki é nha kunpanhia di, N ka sabe. Ki ta poi múzika fora, right? No, EMI ta monitor nhas múzikas ki di manera ki. No, poi múzika fora di distribution, like DistroKid, CD Baby, kes la. Well, es é un publishing, so es es ta collect bu royalties ku kes kuzas asin. So ate propi, you know, bu ten txeu artistas bus múzika ta uzadu pa txeu kuzas bu ka ta nen resebe nada nel. Yeah. Lenbra ma múzika ki ta leva kes pesoas ki sta odja kes like commercials and stuff like that. Yeah, yeah. Kes kuza la. Ma mi pa mi N ta atxa ma nu oji bu ka meste un label pa bu fla sin um, grandi ku txeu pesoas Yeah. pamodi bu ten di focus más é na content, Mm. ok? Pa bu ten un team ki, ki every, tudu dia bu sta na stúdiu, es, es ta tene un camera ta, ta kore la, Yeah. live tudu, depois es ta pai, es ta panha like pedasu, es ta edita, es ta da-u content. Yeah. Bu ta ten kel team ta upload kel content. Yeah, um, uh, um, Roma, N kre toka num parti li ki uh, bu fla kel ora ma Mm. i abo ka gosta di ba fla pesoas pa manda proposta. Uhum. Kela se calhar é trabalho do manager, right? É trabalho da... Bom, a mim tá acha, mas na nossa comunidade, na música, indústria de música dentro de Cabo Verde, se bu música ta, ta fala pa se cabeça, que assim, mas se, se não acabar perto de que as pessoas, é tudo padrinhado, é tudo quem que escrepoi, é tudo quem que sala topo na com views com disparate, é aquele que estava apoio lá. Mas se tem um, é um trabalho do manager para trás, para arma, push the artist. Uhum. Bu ka ta agree ma manager é importante pa um artista? What do you think? Mi, pa mi, mi ten un manager ki dja podia ba on, ano passado, podia estaba, ka ta gosta de pôr nome de festivais fora por causa pa ka um ka bai por causa mi ki fala não, deixa toque álbum sai no te, maybe outro ano. Mas Louis, m pode fazer uma pergunta, é assim? Yeah, go ahead. Ok. Yeah. It's a dialogue. Yep. You Bu ta ask. atxa ma Brasil, artistas brasileiros ou angolanos ta manda proposta pa festival? N ta atxa ma não. Ok. Atxa, acho que não. Pamodi igual ku ta atxa ma es ka ta manda? Bom, ta atxa ma ma ku faze bu produto, right? Bu música se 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 sabe, quem ta reconhece, Yeah. es ta pôr na bu na show, na lugares. Yeah. Kes múzika ta tokadu na kuze, na rádio na Cabo Verde, right? Ta pasa na televisão ou na YouTube, gentis ta odja assim. Yeah. Si es ka ta manda proposta, pamodi ki es ta pidi artistas cabo-verdiano, alguns pa manda proposta? Se pamodi? Pamodi es ka kreu la. Pamodi ki bo mi un vez na Cabo Verde N teve un experiência ki kel kuza dexa-m maguadu, N ta fla-u sinceramenti. Staba un minininha assim, maybe 15, 16 anu, pasa anos atrás. N staba ta, num, ta kume un almoço na Benfica. E la, kel minininha fika ta spiando, faze assim, não. Estaba la onde eu próprio estava com se mãe e com seu pai. Depois, onde aquele homem te espiando assim, talvez te nota coisa que ele. Só aquele homem fica te espiando assim, espiar. Canto que no cá almoço, ele chega no meio e falou, um concheu, um coisa assim, fala, não sei se eu conchei, no ponto fala um bocadinho, depois eu falo quem é que é mim. E se filha responde, ele fala, papai, ele que te canta aquela música, será? You know? Yeah. Ele fala, ah, vê, foi bom, é, foi minha grande fã, é, foi manca, é, foi bom, é, foi a primeira vez assim, só estou já na Cabo Verde. Ele fala, ainda bem Cabo Verde, tchau. E quem também Cabo Verde para pa show, para esses festivais assim, no pode falar um bocadinho, que a pessoa era uma pessoa de influência, bem nota depois, próprio em que crê, as campanha e quem, ele tá trabalhava próprio no governo. Ele respondeu, falou assim, para modo que ele agora aconteceu com o homem, falou, para modo que para mim, no momento mais importante de um artista, sempre a gente fala essa coisa ali, você subir um palco, é assim? Para modo que está minimize tempo que está dado ou forma, maneira que eu queria fazer o show, ok? Ok. Hora que o baila, o fã de dueto, ok? Bota pensa hora que hora que Brasil vai ou de onde já já vai de Dominican Republic, já vai tudo outras nações já vai cantar na Cabo Cabo Verde. Verde, yeah. Hora que eles hoje na um palco mais grande, no momento mais grande do nosso país, hoje nos artistas está canta, está fala assim, ah, que essas ele que está levando nenhum carro. Um dueto que esse que dá nenhum, nenhum, it's not gonna uplift my career. Ok. Ok? So, Pamodi ki ora ki bu kre bai di Merka, un izénplu, bu kre leva pa bu faze un show, bu ta insaia ben insaiadu pa mi un 3 mês pa bu ba faze un show. Bu leva kel ki bu pode leva, asin, pa bu faze bu show. Bu bai la bu ta da un grandi show, la ki bu múzika ta cross pamodi un komu Cabo Verde ten txeu seka ku artistas di Brasil, un izénplu, un país grandi, right? El ta fla, wow, N kre konxe kel artista la. Kuretu. Ok? La ki bu ta ten un oportunidadi di bu leba bu múzika mutu más lonji. Más alén, ya. Ma es ta mini, mini, minimiza. Minimiza, minimiza. Kel artista, es ta da-l un poku ténpu y es ka ta trata-l na un nível profesional txeu, ki dja kontise txeu, bu ta odja-l na internet all the time. All the time, ya. Ok? N ka sa ta fala mal, ma é un kuza ki é pa kritika pozitivu pa pa muda. Yeah. So, pa mi, N ta atxa ma kel é un erru ki ta magua txeu artista, prinsipalmenti artistas ki ta mora dentu di Merka. Yeah, artistas ki ta mora dentu di Merka. Sima nu sa ta fala na marketing, la na kes kuza li tudu fika ku dinheru pa tras, fika ku padrinhagem. La na Kau Verdi ten pesoas ki bu pode konxe la na rádiu, bu manda-s bu múzika en bu paga-s, es ta repetiu bu múzika la un bes bai, es ta mandau prova, ta mandau tudu kuza. Y you know, rádiu é un big manera di bu promota bu múzika. Óki es repetiu el la, múzika ta bai ti ki ta fika hit, ti ki ta, you know, ma é tudu padrinhaxi, tudu ken ki konxedu. E txeu bes bu ta odja múzika ku txeu valor, ku múzika sabi, ben trabadjadu pa ken ki konxe múzika. Y bu ta odja un múzika mau lixu ku más asi, bu sa intende? Pamodi kel otu marketing di di TikTok, kes otus marketing la ta pui kes sertus múzika pega. Nu fala sobri a produtor, alén di Cláudio Ramos, dja bu txiga di trabadja ku algun otus? Ya, kel múzika ki N poi fora primeru ki des sugundu li ki N poi N faze-l é ku Filino. Filino el ta trabadja, dja el trabadja ku Neyna, Nelson Freire, el trabadja ku tudu kes artistas la. Ok. Kenha más? N tene Naná, ki é un grandi amigu di meu. Naná ta toka pianu? Yeah, nos Kel ki ka ta odja? Ok. N faze un múzika ku el, grandi, grandi múzika. Bo ten connection ku mininu di São Vicente? Ou? Yeah, mi propi, nhas múzikas ki N sta sai, por akazu N sta trabadja ku dos Naná, Três. ki era bon, si tudu é São Vicente. Quase, es, es é de São Vicente e por acaso N ten txeu sigidoris la. Ok. Alén di kel-la tanbê, N tene un label ki N kumesa, dja N tene nha primeru artista ki ta ben ser un super talentu di Kau Verdi, N sta propi ku txeu ansiedadi dja el grava se primeru múzika, pa N odja si N pode ba ta entra na otu ramu di múzika pa ka fika só komu komu artista so kes múzika la N tene txeu kuma el ta fladu txeu Expectativa ku el. Ku el, ya. Ya, ya, ya. Artista bu ka ta pode anunsia nomi, artista ki dja konxedu ô é artista ki nunka konxedu ku sa ta ben poi na. Es artista dja el poi múzika fora mas ka. Ka foi mutu Ka pega na merkadu por kaza ka tevi txeu txeu you know kel suportu Di pesoas, right? Ma super talentozu Odja múzika sa ta muda Yeah, sa ta Tudu muda kuza txeu sa ta sima you know mundu ta ta da volta Odja kuza ki sa ta faze susesu gosi Yeah, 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 yeah. Ok, kes múzikas you know what's old to us is new to the new generation. Kes ki é velhu pa nos, Yeah. kes jerason novu, es ta obi-l es é novu pa es. Yeah. Agora, kualidadi, odja tudu kes artistas ki sa ta faze susesu la, mi gosi N sa sigi Paulinha, Yeah. y Paulinha tinha anus paradu, ma Yeah. un artista super bon, é ka sin? Yeah, yeah, yeah. Odja kuza ki el sa ta faze gosi, N sta propi kontenti pa el. So, Na bu álbum bu opta na kel mesmu stilu ki sempri bu tinha ou bu tene diferentis tipus di di tons Tem di múzika? mistura. Ki Por tipus kazu, di? so bu ten di ten bu identidadi komu artista. Right. You know? Bu ka podi sigi pamodi kila es ta fazi kel style la, pamodi bu ta perdi. Pamodi el sa ta fazi kel ki el ta ki el ta xinti nel. Bo kel ki levau li ki bu ten di fika ku el. Agora. Txeu kuzas dja muda pamodi teknolojia ta da-bu midjór sounds, mix midjór, master midjór y tanbe bu ta madura txeu na múzika pamodi N sta paradu ka ker dizer N sta paradu, N sta paradu na you know ta skrebe, N sta paradu ta you know ta kontinua. Maybe ta pratika pa come stronger. Yes, so pa mi kel-la é É mutu inpurtanti, osea bu ka pode fika so so sin pa bu ba sigi stilu ki sta ta fazedu, so N ten kizomba, N ten N faze kel otu muzika ki N poi fora li un single ki N traze un bokadinhu di pasadu nel, Oh kel ku toka oji antis? Ka nu perde, kel é un muzika ki sai uns parse un mes. Lenbra, y nos nu ten txeu talentu, Kabuverdianu é un é un é úniku país na mundu ki pode toka kualker stilu di múzika, ma ningen ka pode toka di nos sima nos ta toka Sima di nos nos. toka nos, ya. A nos nu ta toka di É, ses porque é un igual. kuza bunitu go, ya, ya, verdadi. Ok? Dja odja txeu otu país, N ta odja di vez en kuandu ta pasa na internet, Ya. Es ta djobe faze you know, múzika di kriolu, ma bu ta sinti ma e ka ten kel, Ka ten you know, kel e ka kel ten sal, kel kel sal, sal, right? yeah. Ma nos bu ta panha un band di kriolu, bu ta fla toka reggae, salsa, hip hop, Bachata. R&B, bachata, nu ta pode faze-l. Yeah. Imajina komu nos, nos é riku dimas, you know, it's like Africa. Yep, yep. Ok? Mas kenha ki ta benefisia di nos rikeza muzikalmenti é ka txeu. Right. Pamodi kantu milionáriu bu konxe na múzika di. Na, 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 ka konxe, ka konxe. Ya, ya, inkrivel. Uh, so nu bai na área di, um, dja nu fala di duetu, nu fala mm. di álbum na merkadu, uh, bu tene uns kantu, ant, kel-li ta faze-u bu kantu álbum. Let me see. 1, 2, 3, Tem, já vai 8. Ave Maria. 8 álbum, quase 100 música gravada. Yeah. Lançado, tem que ser lançado. Lançado e tem uns que nunca foi fora, que está. Yeah. Mas um, esse é o último, esse é o único álbum mm -hmm. que N tene pessoas na nha, na nha círculo. Yeah. You know, talvez nu ta sta na, na WhatsApp, na FaceTime, nu ta troka ideia assim, música nu tene beats, oh yeah, ta canta, fala, yeah, aquele, that's a great idea. Nu ta colabora, skreve ku otu pessoas, por causa que ele é importante também, por causa el ta daba otu um, uh, di dinâmika, dinâmika? Yeah, yeah. Dinâmika, otu forma di bu djobe un melodia, é normal. Yeah, bo, abo, bus letra tudu, es, bu ta skrebe bu letra tudu pa bo, bo mesmu, ka simé? So mo ki prosesu ti ki bu músika ben sai? O mo ku ta ranja kel inspirason pa ben fla N sa kanta kel tema li, uh, fla-nu di kela. Mi, N ta fla-u, nhas, nhas, tudu músika ki N skrebe ki pega, foi stória di nha vida. Grandi segredu, músika pa pa bo é tudu ten ki ta fazedu ku korason. So, ou pode ser un stória um, pamodi N skrebe un músika, até nha filha gosta del txeu, nha filha ta obi-l txeu, um, ki é Nha Kubiku. Um, Tem música ki ki N faze, uh, oh, N skese, N faze um álbum ku Kin Alves ki é só acoustic. Ok. You know? Um, ki txeu di kes um, momentu um, N vive-l na Cabo Verde, na féria, soje. Mm -hmm. Mo kel ki é real, música mas sabe kel ki ta duê. Mm -hmm. Sentimental, right? Kel ki ta duê. Tocou na coração. Yeah, so mi pa mi, Na primeru 10 sugundus N ta ka ovi un un múzika entra intro, entrada di múzika, N na nha korason N sabe undi ki es kre leba kel kel Yeah, múzika. ta xinti logu, Ta xinti logu. Yeah. Ten otus nau, ma mi N gosta di N ta fla klaru, omi más forti é kel ki ta fla ma I believe in love, I believe in love songs. Yeah. É kel-la ki ta kura dor, é kel-la ki ta pô-bu reminisce. Yeah, uh-huh. Mi pa mi é kel-la ki é más inportanti. So mi tudu kes múzika, mi N ten más di ki 100 múzikas skritu. Yeah, yeah, ki nen ka lansadu, skritu. Nau. N ten múzika, letras N ten ka sei nen txeu pesoas ta bai la fla Rom tudu kes la é letras. Por kazu dja N pasa txeu mumentus na nha vida ki ten di ser. Ya, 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 ki bu rikori kila foi moda un terapia. Ya. Ba pega kadernu Mi skrebe. li na nha telefoni N ten poems, poezia. Ya. Ki N ta skrebe ki é só kuzas deep. Ya. Rom, inkrivel, pamodi mi tanbe tive uns tenpu na nha vida ki N ta pasa pa mumentus difisil N ta skrebeba letra. I mi odja go é rap, N ta skrebeba rap. Yeah, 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 I know, I know that's your, I know that's your thing. Odja bo ku Djedje ta fala. É fixe, é fixe, bu ta, é tipo un dizabafu, ó ku sa skrebel, right? Yeah. Bu mentaliza-l, bu ta pô-l la, alvês N ta kanta-l, nen ka ta lansa, mi ten txeu múzikas ki ka foi lansadu. Es ta fla na inglês clearing your mental space, ok? Exato. Por kazu, é un kuza ki é inportanti, prinsipalmenti artista ta sufri kaladu, txeu vês pesoas ka ta sabe. Yeah. Pamodi es pode odja-u la riba di palku ta kanta, Yeah. es ka ta sabe di bu dor, di kuzas ki bu sa ta pasa, pamodi es ta atxa ma bu sa ta kanta. Bu sa sabe. So mi pa mi é inportanti ki bu divulga bus bus mistakes, bus errus. Si bu faze un erru, pamodi mi na vida pa mi kuza mas prinsipal é familia. Yeah. Filhus, ô mundjer, ô familia é é prioridadi li kes otu tudu ta bai baxu des. Baxu des, exato. Mas na kes tenpu sin bu ta pasa txeu un kuza ki ki N ta spera ma nu ta pode faze midjor trabadju ku el é you know, mental health. Ok. Na nos kumunidadi. É un kuza ki nu ka ta da txeu Inportánsia. inportánsia pa el. Mi, pa mi kel-li é un kuza rei di inportanti. Izatu. Pamodi bo bu ta sabe, mi N pasa ténpus ben difísil. Yeah. I ku medu di fla, you know, algen, ku medu di fla nha família pa es ka preokupa, bu ta fika la Bo sô ta ta sufri kaladu. rezolve bu prubléma mentally. Yeah. Ma kel-la ka bon pa bo. Kel-la So mi pa mi tudu kes ki bu skrebe ki é real, Uhum. kel-la ki ki ta Exato, ta exato. relate. I nha mano, nha mano, e alvês é sima ku sa ta fla, i kes kuza la ku let it out é, é, é más midjor. Bu pô-l fora i un algen super bon na poi fora. Oji en dia N ta faze txeu vídius di motivason, N ka ta faze-l consistently, ora ki N panha pa N faze-l é pamodi something that's going on, N ba tra-l fora, somehow, N ba uza kel-la pa N tra-l fora, N ka ta inporta fla ma é kel-la ki N ta faze. I é inportanti txeu. N ka se si bu kre entra na kel fa na kel pontu la, kuzas ki bu pasa, you wanna share with us? I don't know. No, É, é, é kuzê ki pasa ki, ki No, so, bon, mi N tevi momentus difísil, sei, ki ami tudu pessoas ki sabe mi primeru prioridadi na nha vida é pai, são minhas filhos, mi tudu algen sabe ma mi nhas fidju ta sta ku mi. Yeah. Bu ta pasa pamodi ser pai é un é un it's such a huge responsibility, é un responsabilidadi tão grandi, bu ten di ser bon nel, ma bon pai é amor, karinhu i direson, bu konprende? Inxina la, inxina. So, dipôs nha mãe, ki mi nos era close, ok? Minha mãe nu tinha nos horário di mi ku el. Yeah. Porque ta bai ta odja nha mãe, you know, pasa tempu ku el, tudu kel-la, mas tanbe bu ten ki djobe tudu kes kuzas ki ta kontise ku bo na kel momentu. Nha mãe panha duensa dipôs el ben el morre sin ki nu ka sa ta spera, so el entra nun depreson, ka foi Ka foi fásil, fásil, ok? bem. I ma N ka ta fla nhas irman, N ka ta fla nha irmons, N ta só ki N sta djuntu ku es, N ta sta assim normal, ma ora ki N bai nha kaza, N ta kes kuza ta fika ta korre na kabesa. Dipôs mi perde nha pai, menus ki un anu dipôs na Covid, Oh. foi sugundu kabuverdianu ki morre di Covid, foi nha pai. Oh. So, i yeah, so nha pai morre, N ka nin atxa chance di sta djuntu ku el sin, Yeah, yeah. pa N pega-l sin, próprio pa pega bu pai na mô, bu mãe sin, por kazu nu ka, es tinha kes restriction ki bu ka No pode bai tempu odja, di so Covid. kel-la ifeta-m. Txeu, ya, ya, ka Por fásil. kazu mi era, mi ku nha pai nos era close, mi ku nha mai ku nha pai nos era close. Yeah. Kantu ki kel-la kontise, bu ta alma fika forti sim, mas N ta lenbra ma N bai propi, por isu N ta fla mental health is important. Yeah. Si bu ka ba djobe kel kuza la, bu ta perde bu gostu pa tudu. Pa múzika, pa amigus, bu sírkulu é diferenti i tudu kel-la. Yeah. Mas bu ten di ten rekonhisimentu ki bu ka bu ten responsabilidadi pa bu muda kes kuzas la. Yeah. So kel-la foi un fazi más dark, más pretu, é ka si? Yeah, yeah, yeah. Di di nha di nha vida. Yeah, ta pergunta Deus pamodi ki é mi, right? Yeah, mi nha últimu projetu foi na 2014 ki N fazeba. Nha mãe kumesa ta duese na 2015 pa 16, el móre na 2018, na otubru kuazi ki el móre. So, di la, you know, bu ta perde tudu kes, you know, é sima ki N odja Denzel Washington, you know, el sa ta fala di, you know, kuza ki kontise, kuza ku se mãe, komu ki el fika ta sinti. Nos na nos kultura nu ka ta gosta di abri pa nu fala di kuzas pamodi nu si bu kre julga-m si bu kre julga-m that's ok ami N ta sinti satisfeitu ora ki N poi nha ora ki N dizabafa di nhas kuzas ki ta Não, é, é provado ma bu ta, ma bu ta tra fora it makes you feel better ora ki bu tra fora e N ten kontaktus di muntis algen ki ta fla-m ma es kre ben na podcast pa es ben fala sobri algun kuza ki sa ta pasa ku es ma es kre bai pa es fala e por akazu e, e N fla ma N ta vira nha podcast un poku pa un X storyteller pa people share their experience N ten pesoa ki sa ta go through struggle ku alkohol ki dja fla-m N kre ben li struggle ku drug struggle ku tudu kila perda di pesoas E N tene pessoas ki dja kontakta-m pamodi kre fala, kre I wanna go on your podcast. Pessoas ki vida ka ta trata-s dretu, ki ta perde, ta sendo depressed, depressed. E kel-la ki é un valor di un podcast. Nha podcast li N sa ta stand strong ku el pamodi foi un bon vizon e I'ma be here for for long time, very long time. Ya, ma kuzê, ok, bu pasa pa kel-la, ma mo ki foi kel sai di kel-la? Pamodi gósi dja bu ben sa ta put yourself out there ku múzika, ku tudu kel-la, that means dja bu heal, right? Oh, I'm healed. Long time ago, no? Yeah, yeah. Ma bu, é. Still there? Ti inda sta la? Não, bom, vida é ka fásil, sabe? Ma mi N ta poi kuza ki es ta fla positive energy to the world. Sempri N ta poi más kuzas ô faze más kuzas pozitivu até propi N ta xeia nha múzika. Bu sta konprende? Pur kazu N ta atxa ma nos tudu ten un responsabilidadi di faze kuza ki é pozitivu. Koretu. Antis di nu kumesa podcast, nu tevi un pikenu konversa ki N sa ta fla-u ma si kontise un kuza ki é negativu, el ta na nos kumunidadi, é tristi, han? El ta kóre tantu fásil, tantu rápidu, ku txeu xea, ku txeu kumentárius, ku txeu disagreement, Ta kre puxa-u la na, ya, ta. Ya, ki ma ta sai un kuza puzitivu ki algen faze ki é un kuza dretu, talvês, bu ta, talvês bu ka ta nen ovi-l. Bu ka ta nen ovi-l, ya. So, nu ten di ser konsienti ku kes manera ki ki nu nu oi mi N kria li na Merka, ma ten txeu ki ta ben di Kau Verdi ta ben adapta kultura amerikanu, é ka si? I nos nu muda txeu en termus di valoris i morals, morals, di ki nos nos pai ta krianu ku es, é ka si? Nos nu ka nu perde kela. Nu ben li nu nu es fla copycat, nu ben li nu panha nu kre entra na kultura i Bu ta odja na nos kumunidadi txeu kuza ki ta kontise, é ka kuza i kel-la dja bai toki dja el sima el imigra pa Kau Verdi, kel atitudi, kel manera di atua i tudu, imigra toki txiga Kau Verdi. Pamodi es odja es odja nos nu ben li, nu fika ta faze kes kuzas ki nos nu ka kria nel. Por isso ki nu fika sempri na kuzas di negatividadi ta, you know, ta vende. Ta ba na YouTube, bu ta odja tudu podcast di kes rappers ou ki staba na kadia, tudu kuza. Es ta tene millions of subscribers. Pamodi? Because they start to talk about murders, they start to talk about, cadeia, kes kuza assim. Gente ta atxa kel kuza lá, like, que ele é cool. Yeah, cool. E nós, se nunca toma cuidado, nós ta perde tudo que é identidade, de que valores e morais que era de nós antes, que é importante. So, um vez vou pôr um vídeo de bo que você te fala, nunca te lembro palavra por palavra, mas que eu que deixa ninguém barre, pa pôr barreira no caminho, uma coisa assim. Nunca sei se ele te dava uma noção só de que é lá. E era, até próprio nunca sabia me era bom. Depois ele falou, ah, ele pede Que tá fazendo esse vídeo lá? Aquele vídeo de podcast, que por aquela coisa, I thought it was important. No mês de mais que lá. Mais que lá, yeah. Yeah, that's what we need. Yeah, nha mano. Aquela conversa ali é. It's a deep conversation, man. Para não fazer nossa comunidade, para não fazer cabo-verdianos. Hoje coisas na different way. Positividade tem mais força que negatividade. Yeah, nós não gostamos de ajuda que está. Não gosta de espalhar negatividade. Negatividade não está share, não está espalha. Mas mim hoje na comunidade brasileira que está sigue txeu e americano. Txeu pessoas te procura conhecimento. Txeu alguém te procura. Mo que pode ser mais successful, mo que pode start a business, mo que pode tudo que esse vídeo lá tem bons visualizações, tem bons coisa. Ali só faz uma coisa de que ela ninguém quer saber. Mas alguém quer saber, aquele alguém ali manda aquele boca, filma aquele monte de views lá no YouTube. É incrível que um live vídeo sem qualidade no YouTube, sem qualidade, mas aquele alguém ali sabe, manda aquele alguém sem qualidade, sem nada, tem mais views que um podcast com um bom diálogo. Incrível. No YouTube, right? Pessoas te screenshot. I can do that too, I know how to do it. The screenshot, conversa na live, de certo alguém te cobra, aquele outro alguém te põe na YouTube channel. It gets a lot of views. A nice podcast, com bom conversa, que pode educar a mente, que pode inspira. Você tem que te keep, te pôr as coisas lá na cabeça consistently, para keep you going in the right direction. Mais easy to lost aquela direção de caminho direto. Tem que ser sempre te alimenta dele, right? Yeah. E, beleza, senhor Rom é um homem de show knowledge. Antes do podcast começa a passar show conhecimento. E na conversa que nós estava ali, bem half hour before, thanks por bem antes, por morte, alguém está bem late. Yeah, no, I like to be on time. Gosto de ver na hora, nunca gosto de E além de cantor, além de artista, é um pessoa very successful na vida real. É, além de artista, é um alguém, às vezes, é tão humble que me só estou ele é humble. Pessoas às vezes que gostam de falar que ele é, mas is a very successful guy. I don't want to end this conversation. Yeah, It was good. Yeah, it was. It was It was actually good. really bem por no, you te fala Open. Open, Yeah. no bem por não fala de música, mas me tá chamando te fala tudo que tem que tá Ser humano, right? Que me tem tá força. chamando no estudo tem uma responsabilidade, é que assim? Te crê me tem pessoa que está fazendo um parte importante, né, é Yuka Barros, e nós é Semiron, hein? Exato. Fazer teu não te fala teu, talvez três, quatro vezes por dia. Teu parte Um alguém importante. teórico. Yes, yeah. So, Com sempre experiência de faz vida, coisa prática. lá. No mês de ser mais melhor, mas vem ali hoje para não falar na coisa de música, eu não falo na coisa que é importante, como mim que ele também tem mesmo importância que quem está ali na não te espera que as que estão ali consciente como um artista, mas tem partes de coisas que ainda faz hoje a mim não te faz teu coisa que nunca te põe na internet. Sim, yeah. não tem talvez três ou quatro artistas que te ajuda próprio, nunca te oferece nome, mas se está hoje esse podcast, se escreve para yeah, mel, ele faz mel, não te ajudas no estúdio. Sem produção. Se te mostra. On the low. Yes, I don't like that. Para yeah. se está a fazer para mostrar público, você está a fazer para mim. Correct. Ok? Agora, que as pessoas também, o começo tipo pôr seus nomes lá para fora, mi Rome está ajudando com aquele, ou Rome fazendo aquele lá. Para morrer, aquele coisa lá para fazer de se minhas pessoas, es artista que hoje, gosta dele demais próprio. Talento. Não falei. Sina comigo, não levar a carreira. Um dia ainda ali. Kel rapazinhu la ta ben ser un di kes midjor, lenbra se nomi, eh? El txoma EJ, N ta fla-l des gosi. Ok. Ok? Tene confidence nel? Yes, yes. Grandi, grandi, grandi artista ki sta la so ta tenta, Tenta. Konkista merkadu, mas you know. Yeah, bu sa ta da la apoio na se Yeah, karera, of right? course, yeah. Ma logo ta fala naquele apoio lá, já tudo completo, like, gravação de vídeo, gravação de áudio, Everything. Áudio, instrumental, tudo que lá. Tudo, everything. I've been thinking about doing that. That's Já pensei. We need no mesti mas já fala de Yuka txeu, pamodi nu ta tudo que as ideias lá, são ideias que surgem. E ele já fala comigo também sobre ideias é de que só artista. que lá não tem nenhum muito, mas para não fazer para levar música de crioulo de Cabo Verde, mas com mais melhor marketing qualidade que é lá. Shout out para Yuka lá também. Mano, Yuka, aquele que faz aquele podcast ali com Tici e a Roma ainda foi uma coisa clara. A mim, muito artista que é bom, que não ouvi essas músicas show. Nunca te sabe se está residindo na América. Eu mando falar, aquele artista ele é de América. Da pensa ele é de Holanda ou um coisa assim. You know? Pamodi nós Merca no Merca tem grandes artistas. Minta Vargas, por exemplo, que põe um álbum lindo, creio, nós é primo, mas tá suporta seu esforço que you know que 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 ele te apoia para pôr essa música fora. E então hoje nós nunca te tem que ele Não comunica com ele, fala uma porta aberta, fala não tem bem fazer. No mês tem um platform mais aberto para modo nós também, se nós estamos a morar em outro país, hoje, dar um exemplo. Anda falar lively, me quanto que concebe LG na marca. LG, ele falou, um dia falou: "Oh man, me é fã" e tudo. E ele estava a começar na música. Não estava junto num estúdio, não fazia música ali, música lá. E depois até não esqueci, mas não fazia um. Você está falando de dueto. So, não fazia um dueto na minha álbum. Foi na dos, aquele último álbum de 2014. Eu fazia um dueto com ele. Então, coisa que acontece, eu saí de marca, hoje é onde que ele está. É onde que chega. Ok? So, e vou vai para trás toda essa música que ele fazia ali na marca, sempre ele tinha aquele dom. Mas saí de ali, hoje é coisa que acontece. Exato. Right? Yeah. Filipe Monteiro era um de ali. Correto. Ok? Ele muda, hoje é coisa que acontece. Yeah. E Filipe Monteiro está morando na América? Gosta de ficar onde? Ele está na Senegal. Oh, você tá fez música? Filipe Monteiro é um dos grandes artistas. Nunca ouvi aquela música Alta Segurança. Música que bate recorde na. Oh, Filipe Monteiro, eu falava DJ, mas CBMR que tá criando podcast, yeah. Yeah, ele é um daqueles super artistas de minha época. E nós bem daquele. Anhos era quem? A Boa, Filipe Monteiro, tinha Vargas, tinha. Vargas, tinha Isadora, a Jusela, que tem um dueto com ele. Que me, Tem aquele Maísa. Tinha aquele. Que tá canta Terra Franca. Que tem essa. Oh, yeah. Vai, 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 stop, stop right here, stop right here. Grafou aquele coisa ali. Aquele música lá, de tudo música que tem na Cabo Verde. Aquele música ali é música que mais gente repite na meu vídeo de tudo música. Aquele música lá, ok? Aquele, a menina lá que tá vive na América, I think. Aquele que tá canta, aquele Terra Franca lá, uma coisa assim. Nunca sabe para falar. Mbau ele tá canta um dia na Brockton. Vai parecer que tá vive ali, não? Talvez tá vive. Pode ser, para morrer artistas na América que tem tempo de sair. Yeah, uma música marcante. Cima que música, de, algumas músicas de bota meio marcando. Yeah, era uma época nice. Músicas que ele América tive um tempo que te dominava, I think. Tive um tempo que América na artista era mais forte que todo lugar dentro de praia. Mais forte que Europa, Cabo Verde, right? Yeah. O problema é que tem teu está produtores ali local que te dá oportunidade a artista. Mas, olha, no mês tem uma conversa, em inglês se fala uncomfortable conversations. Uncomfortable conversation. Txeu de merda, huh? Yeah, ma nos nu ka gosta di fala verdadi, pamodi verdadi ta due, dja nu ta sinti un pontu fraku. Yeah. Ka principalmente hoje em dia ki ta canceladu algen. Yeah. Tipo, eh, público ó ki gosta ki ten nada ku ta fase. Ma odja, dexa-m fla un kuza. Ai, ai, ai. Kenha ki ta kanselau Aham. é ka público, é, é indivíduo sem power. No Right. power. Because bu ta faze mutu más positivo ki negativo. In inglês, people that cancel you envy you. Yeah. Okay? So, it's okay pa bu fala aberto. Ok? Se bu fala aberto com pessoa e bu fala com humildade e educado, N ta pensa na hora que a conversa termina, give you a hug and say, man, thank you. You make me better. Bu faze, bu pô-m fika más midjor. Pamodi mi si N ten un kuza ki ki bu ta atxa ma N pode faze midjor, e bo dja bu nota-l ô dja bu obi un otu pessoa fla, ya, é mal pode, ah, N kre pa bu fla el. É normal. Yeah. É ka pamodi agora N ta ba kansela pamodi bu sta fla un kuza ki pô-m faze pa N fika más Uncomfortable. midjor. So, to your point, kel kuza di produtor li na Merka, N ka sa ta fala pamodi N ka kre entra na, na polémika ku ningen. É ka assim? Mas tem Pamodi un konversa ki meste ten, ki nu meste papia sobri el. Yeah, es debe xinta os 5, 6, 7 la tudu num panel pa es responde certas perguntas. Txeu kes pergunta é perguntas ki es, talvez es ka ta es ka pode es ka ta gosta di responde, mas it's okay. É triste, é triste, é triste. Mi N tive txeu promotores li, txeu, txeu, N ta obi, N ta obi. N ta obi tudu, konkluzon ki N ta tra di tudu kuza ki dja N obi é, hoje em dia tudu algen sa mágua so fast, so quick. Sensitive culture. Yeah, sensitive culture, tudu kuza e nu ta ten un relason gosi li mi ku bo, Rom, e N ten ki ta watch my words real careful, pamodi un kuza ki N ta fla-u, bo dja dja bu da-m kosta, bu ka sa, bu ka kre nen trata ku mi mas pamodi un wrong, ki na verdadi si mi é bu real friend, mi supostu fla un kuza uncomfortable. Bu aji mal asin sin, Rom, bu aji mal asin sin, N ten ki ta fla-u el, alvês so pamodi dja fla-u el, dja dja da-m kosta, nen bu ka kre pamodi N fla-u verdadi. Yeah. Mi nunka na social media N call out anybody. Alright. Nunka N txoma un algen e ten txeu kuza ki dja akontise, txeu propi dja akontise. Ku dinheru, ku tudu. Ma N ka ta faze kel-la pamodi N ta atxa ma kel, é kel platform ka foi fetu pa kel-la. É ka asin? Exato. Ten konversas ki é konversas privadu ki bu debe ten ku un pessoa. Ma nos, razon ki tudu la, tudu nos ta ku medu, sima ku fla, medu di social media. Ok? Pamodi si N fla un kuza li gosi li, mi N ten txeu di fla. Yeah. Txeu, txeu. Mas N ka, N ka kre fla-l pamodi N na nha menti dja N sabe kenha ki ta interpreta-s tortu, ki pode fla si, nah, kel-la é, you know, he's a hater, ou es ta faze-l pa kel-li, faze-l pa kel-la. Mas você ta fla múzika un vez Merka ta dominaba, é ka si? Yeah. Ok. N ta kre, un kuza ki ki N kre da Hendrix di Full House Entertainment é ki N sta ta odja es ta faze uns shows, el ta poi artistas di Merka ta kanta, ok? N atxa ma kel é un Bon inisiativa. Of course. E é un plataforma ki si bu panha kel artista, bu faze mesmu kuza ku el na otu país, se fans ta odja-l la djuntu kes otu artistas ki sima ki es fla di momentu. Na inglês N ta fla, you know, they're on the menu. Grandi help, right? Ok? Mas nu meste más ki kel-la, é ka sin? Yuka dja faze txeu di kel-la. Mi, Yeah, Yuka ami ta ku faze, Yuka, nu ten un parsaria na múzika li di in termos di es kuza ki el ki ta manage everything. El dja sabe, nos nu ten un akordu mi ku el. El sabe ma mi N ka ta bai, N ka gosta di faze txeu shows di so pa faze shows, sin. Ten ki ser di un forma ki ma mi N gosta, ah, mi N kre kanta live. Ok. Ok? N kre Show kanta, mesmu. yeah, N kre ten un band, cause mi é na kila ki N kria. Ok. You know, so. Na, bo é kes artista uh, veterano. Yeah. Bo, dja bu, bo, não só bu conxe de canta, bo te entende the whole business. Mas hoje agora, ma bu sta nota uma coisa que está muda, porque está sentir na ar. Yeah, aquele que você quer falar. Porque sentir na ar, hein? Hum. Ele tá muda, já sente uma coisa que está começa a mudar. Cê De tá que começa- forma? Não tá falando, nunca, nunca, depois, então hoje eu te falo assim, ah, uau, ok. Hoje a coisa que está acontecendo. Olha, tudo artista no mundo que que você está ouvindo aqui ali, é importante que você seja uma pessoa primeiro e humilde. Para morrer que a pessoa que está na palco, tá dança, tá, tá, tá canta, é que aquela mesma pessoa que está na mall, tá compra um sneakers ou whatever como filho, é totalmente diferente. Você está nesse momento real lá. É que assim? Exato. Só ser humilde para morrer, você é uma coisa. Se bobo com humilde, Deus te humilha, humilha, humilhar, é que assim? Terou, terou, terou aquele que merece, yeah. Yeah. So, se você está ali hoje, ok? Ser humilde, por causa que ele é importante. Exato, yeah. Bobo que pode fazer, tem sucesso para esquecer de onde comeu, com um vez, ok? Tem, tem artistas que não te lembra desse. Outros que têm grande sucesso, tá falando assim, ah, you know, Ron, mi é fã. Falou, yeah, oh, uau, obrigado. O mi é fã de todo artista que é bom. Tudo aquilo que é bom, mi é ser fã. Este falando, eu gosto daquele artista ali. Então fala, yeah, gosto dele. Ele tem boas músicas. Mas, Exato, exato. Yeah. Você até leu um comentário, Tiago Monteiro falou, nossa comunidade tem que ser mais unido para valorizar os artistas. Exato. E Tiago, e marca um lugar que tem show artistas com talento. Marca tem show artistas bons. E que artistas que uns bem sabe tudo nessas tá dominava tudo coisa, você entende? Meninas, Monte Ron. Ele é meu irmão, Tiago. Oh, é meu irmão. Yeah, é aquele que você está falando, não tinha um, nós não queria, não tinha um conjunto. Tem um irmão que mora, que era baixista. A mim, canto que, no, que me muda uma vez para Porto Rico. Ah, Ave Maria, Deixa ele vamos já música. Porto Rico. Yeah, yeah, mora lá, mora lá. Mora lá. Só para de música por um bocadinho de tempo, mas eu sigo com aquele conjunto. Depois, meu irmão bem, bem, bem doente, ele morre no aquele conjunto termina. A mim prende cheio de música. Uh, a minha Norberto Tavares que Que eu tô viva, que inspirou, que tudo que lá. Norberto Tavares is like the Bob Marley of Cabo Verde. Depois não fala com o boa fora, não te conta o coisa que mim próprio sabe, que tem que poucas pessoas sabe, se família própria sabe que é lá. Por causa minha era assim com ele. Desde Ele dá influência na música, por causa uma vez ele escreveu música e é muito simples. Enchente baixo. É assim, música, yeah, é, música é uma história bem contada. É para tem de contar que a história é direito. É para aquela melodia é um acompanhamento. É para tem de ter bem feito. Correto. Só que coisa desde menino fica na cabeça. Eu tinha 15, 16 anos. E depois que ele ia todo dia, depois que a gente ficava vocês lugar de ensaio, tinha dois primos que tocava com esse, a gente apanha um pedrinho, a gente bota na janela, estas crianças abrem porta, deixando, levanta, sentava lá, todo o conjunto. Oh, bo absorve tudo que é. That's why you're a complete artist, yo. So, por isso que não te crê, se pensa falar, coisa se muda, hoje cheio de que, hoje que artista que tá canta, like Grace Avril, um exemplo. Yeah, grande artista, yeah. Tá bem, nunca, ele sigue se, nunca ele muda. Apanha de Esse mesmo estilo, até dia de hoje. Yeah. So, Nunca muda. por isso que eu falo, Identidade. como este muda nada, faz aquilo que boi é, tudo alguém tem ser fãs. Pode que tem, maybe tem, Porque tu consiga, tu, tudo alguém pode ser de boa, Não. Tem aquele que é de boa. Tem pessoas que gostam de música, que te querem nem pôr sim. Yeah. Então, tem de ter, caso gosto é relativo. Exatamente. Rom, nu faze un, nu pode ter un conversa pa long, long time. Sure, of course, yeah. But I think it was a nice conversation, Yes. great podcast, I really like it. Yeah. Rom ta expressaba mutu más midjor na inglês, pamodi e, e ta papia inglês mutu mais super smart na inglês ku se boka. Na kriolu maybe fika sei klaru tudu kuza nho, nhos intende, ma nhos ta intende-l, e, e kria, e mesmu ku 7 anu di idadi, e kria más li di ki na Cabo Verde, ma entantu e ten tudu kultura, e ta intende di tudu sobri Cabo Verde e se músika própi nhos ta obi tudu. E e tene un álbum ta ben sai na fevereru, right? Uhum. Nhos ba obi kel álbum, nhos partilha álbum, nhos manda pa nhos minis tanbe pa partilha, nu suporta nos local artists, rapaz ki realmenti ten talentu, rapaz ki dja fazeba txeu na ses ténpu y otus sa ta kontinua ta faze. Se álbum sa promete, múzika sta so top. Nhos ta ba obi, ok? Rom, djobe pa kel kambra la, nu faze un dispidida di nos minis ki sta li na ta odja-nu na live, na youtube, na tudu. Yeah, N odja li Zé Rui na Kau Verdi, eh, ta fla alô primo, odja nha irmão Tiago, Fla-s mantenha lá. tudo, ah, tudo kes ki ki siga es podcast, nu fala txeu kuzas ki N ta atxa ma é inportanti pa mi, ah, prinsipalmenti kes ah, konversas ki na sta fla na ingles deep conversations, konversas ah, más ah, sinseru, kes kuzas asin. So, N ta agradese tudu nhos. Pur favor, nhos subscribe and like nha pájina na Instagram, na YouTube, Ron Montero. É la ki nu ta ben poi um, kel informason di tudu ki sta ben kontise ku nha, ku nha múzika. I N ta kre manda un shout out pa, pa nhas filhus, nhas amigus, nhas irmons i irmans i tudu. Pa nhos txoma tudu família pa bai follow nha YouTube channel pa subscribe, kel-la é inportanti purkazu oji múzika é na YouTube ki ta vende, ki ta é na YouTube ki ta promote tudu kel-la. So, i tanbe obrigadu LP, this was real. Yeah. It was deep. Yeah, it was very deep, right? So I really enjoyed it and maybe the next podcast we do will be just be about life. Konta ku mi, mano. I like your energy, I like everything about you. I like the person you are. If anything I can do for you, I will do it. Thanks for coming. Sure. Mazar ali, Jó. Yeah, Nós of juntos. course. Família online, nós fica direto no toja próximo semana com nos next convidado. Obrigado para nós que fica te gosta ali. Nós juntos sempre, família. Peace, love. All right? Bom dia.